Kâo kơkuh kơ anai met wa ƀing gơyut, hlăk lăng sŏ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gơ̆m pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, čŭt ƀơi drơi jăn, anăn iâu klă hiam, pơtâo yom Biển Đông, kơ 100 thŭn hlâo. Ră anai, plơi prŏng Hồ Chí Minh, hmâo laih dŭm tơlơi đĭ tui kơtang kơtet. Hrưn đĭ, hmâo rup rŏ kơ sa plơi prŏng pơdrŏng phrâo phrang. Giăm 100 thŭn găn gao, dŭm thŭn giăm anai, plơi prŏng Hồ Chí Minh, Sài Gòn, pơplih anăn, lơ̆m thŭn 1976. Tơgŭ đĭ laih, đĭ tui, djơ̆ găl hăng anăn iâu klă hiam, klep kơjăp hăng ñu, amăng 100 thŭn rơgao. Dŭm sang glông, truh pơ adai. Lăng kar hăng, tơlơi pơƀuh gah tơlơi čang rơmang, gah tơlơi hơdip phrâo phrang kơ ană plơi ƀơi anai. Angin hăng tơlơi khăp, pơh ƀơi lŏn čar kâo. Kă rơđah ƀô̆ mơta, pơphŭn angin pơh laih. Pơh ƀu hơđong, amăng gru grua đĭ tui kơ lŏn čar. Găn gao glai čư̆ hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Angin hăng tơlơi khăp, pơh ƀơi lŏn čar kâo. Kar hăng tơlơi iâu mơ̆ng dŭm rơbâo tal rơnŭk, ƀu thâo pơdơi. Čang rơmang, dưi mŭt nao jing angin. Đăm hơdui, pơgom abih bang lŏn čar anai. Vầng trăng khuya, hòa bóng em bên thềm. Ngoài phố kia, ngàn lá hoa rộn tiếng. Một chiều khi nắng vàng soi bóng dài đan gót chân em. Dŭm thŭn blan găn gao ƀơi kual anŏ anai, Sài Gòn, Bến Nghé, đưm dih, ƀôdah Sài Gòn, plơi prŏng Hồ Chí Minh hrơi anai, ăt lĕ anăn iâu juăt juai, hăng klă rơđah biă mă, amăng pran jua kơ rĭm čô ană plơi amăng plơi prŏng. Sang kơ ơi Nguyễn Đình Tư, dŏ amăng sa roh jơlan anai, ƀơi jơlan Chu Văn An, quận Bình Thạnh, plơi prŏng Hồ Chí Minh. Tơnŏk dŏ tang blang anai, ngă pơhơdơr brơi ƀing gơmơi, gah tơlơi pơmŭt nao rai, gah đưm dih hăng ră anai, gah tơlơi pơdrŏng hiam, hăng tơlơi đưm đă, kơ tơlơi đĭk đăk, hăng tơlơi hơđong klă, amăng tơlơi hơdip kơ ană plơi ƀơi plơi prŏng. Thŭn anai, ơi truh pơ 102 thŭn laih, tơkeng ƀơi Nghệ An, samơ̆ hơdip abih tơlơi hơdip kơ ñu, hăng kual anŏ anai. Pô nghiên cứu Nguyễn Đình Tư, dưi hmâo lu mơnuih thâo krăn, găn gao mơ̆ng dŭm tơlơi suh suaih, čih pioh, gah địa chỉ lịch sử, tơlơi phiăn juăt gah Nam Bộ. Đŏng ƀu djơ̆ lĕ, dŭm tác phẩm văn chương klă rơgơi, samơ̆ dŭm pluh hơdrŏm hră kơ pô pơčeh Nguyễn Đình Tư, ngă pơhrŏ kơ ƀing mơnuih pơđŏk, yua anŭn lĕ, dŭm tơlơi suh suaih đen tơnhen, bă blai kơ dŭm tơlơi yom. Kâo čih gah kual anŏ anai, kâo lăng yom biă mă, tui anŭn, samơ̆ hlâo dih, jing hơi mơnuih thâo krăn gah Sài Gòn, hơi hmâo hră čih gah plơi prŏng anai. Kâo ƀuh lĕ, kiăng čih dŭm hơdrŏm hră gah Sài Gòn, đah mơ̆ pơthâo brơi, gah hăng ană plơi amăng lŏn ia ta, gah kual anŏ anai, đah mơ̆ arăng thâo krăn, gah mơnuih Sài Gòn hiư̆m pă. Biết được con người Sài Gòn là như thế nào. Ƀing gơmơi kơkuh lui kơ ơi Nguyễn Đình Tư, amăng pơiă pơčrang kơ tlam, ƀơi jơlan anai, hăng čang rơmang, dưi djă ƀơi tơngan, hơdrŏm hră kơ ñu čih gah gru grua kơ plơi prŏng anai. Gah hăng ƀing gơmơi, pô suh suaih Nguyễn Đình Tư, lĕ sa čô pô ala brơi klă rơđah, brơi kơ ƀing mơnuih, ƀu juăt ôh, tơbiă ƀơi lu mơnuih, Samơ̆ kơnơ̆ng kơ hơđong hơiăt, pơyơr tơlơi hơdip kơ ñu, brơi kơ Quảng Nam anai, găn gao mơ̆ng dôm pluh thŭn rơgao. Tơdơi mơ̆ng lu thŭn mă bruă ƀơi Bắc Mỹ, tiến sĩ khoa học, kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn, wơ̆t glaĭ ƀơi Việt Nam, đăm mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă ƀar war, ƀơi lu tơlơi mă bruă prŏng, hăng abih bang tơlơi hur har kơ sa čô, bă blai tơlơi khăp hăng Quảng Nam plei pla. Dôm tơlơi bruă pơjing kơ kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn, hor pran biă mă, bă kơ lĕ dôm tơlơi mă bruă, mŭt hrŏm sĭt nik brơi plei prŏng Hồ Chí Minh laĭ ha sa, hăng lŏn ia ta laĭ hrŏm, gah gram gơnam, tơlơi hơdip, tơlơi phiăn juăt gru grua, môi trường. Gah hăng ñu, sa plei prŏng soi rơnŭk, bă blai kơ tơlơi gun klă kar hăng plei prŏng Hồ Chí Minh, kiăng jai kiăng djă pioh, dôm kual tơnŏk, bă blai kơ gru kơđŏm kơ dôm gru grua đưm dih, đăm ƀing ta, dưi pơđŏk plei prŏng anai, kar hăng sa hơdrŏm hră klă yom, hăng lu čal đĭ tui phara nao rai. Tôi nghĩ rằng là cái sự gắn bó của tôi với thành phố này nó gắn liền. Kâo pơmĭn, tơlơi mŭt nao rai kơ kâo hăng plei prŏng anai, ñu klep kơjăp hăng dôm tơlơi hơdơr kơ kâo, găl hơdơr biă mă, gah tơnŏk dŏ kơ plei prŏng đưm dih, tơnŏk kâo prŏng Hà Nội, hrŏm hăng ñu, hrŏm hăng dôm tơlơi hơdơr, hrŏm hăng să anŏ, ƀing nai pơtô, ƀing gơyut gơyâo, amăng tơlơi hơdip anŭn. Amăng tơlơi hơdip, amăng dôm thŭn anŭn, hmâo lu tơlơi pơplih tui hiư̆m pă, jing ñu lĕ tơlơi hơdơr amăng plei prŏng anai, ñu ngă brơi kâo hmâo sa tơlơi klep kơjăp, tơlăm prŏng biă mă gah hăng Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh. Anŭn ăt lĕ, boh tơlơi, tơdơi mơ̆ng dôm pluh thŭn mă bruă, hrŏm hăng hơdip dơ̆ng pơ čar rơngiao, kâo ruah wơ̆t glaĭ pơ anai, hăng pioh lu hrơi mông hloh, brơi kơ tơlơi bruă, pơgop mŭt brơi tơlơi đĭ tui kơ Việt Nam, ăt kar hăng plei prŏng Hồ Chí Minh. Của Việt Nam cũng như cho thành phố Hồ Chí Minh. Đơđa, tơnŏk nao truh kơ sa tal rơbat hyu, ƀu dŏ ƀơi jơlan ƀing ta găn gao, samơ̆ lĕ, tơnŏk ƀing ta wơ̆t glaĭ. Hăng ăt dŏ ƀơi anŭn, dôm tơlơi hơdơr mơ̆ng hơđăp, dŏ čơkă ƀing ta wơ̆t glaĭ, laih dơ̆ng, ƀing ta hơdơr. Dôm ƀing mơnuih, ƀing ta khăp kiăng đưm dih, ăt ka hmâo tơlơi wơr bĭt ôh, đăm mă ƀing ta, hmâo lu tơlơi pơplih laih, amăng dôm pluh thŭn anŭn. Tơkeng rai, hăng prŏng Hà Nội ƀơi plei prŏng anai, tiến sĩ Phạm Ngọc Thúy Vy, lĕ sa amăng ƀing pô pơala brơi klă rơđah, brơi kơ ƀing hlăk ai plei prŏng Hồ Chí Minh hrơi anai. Rĭm hrơi, dŏ ƀơi giảng đường đại học, Thúy Vy pơjao brơi tơlơi pơtŏ pran brơi kơ ƀing sinh viên kơ ñu, gah dôm tơlơi pơmĭn, gah tơlơi čang rơmang đah mơ̆ pơyơr pran jua, đah mơ̆ pơpŭ brơi plei pla, brơi lŏn čar. Ƀing sinh viên rai mơ̆ng djŏp Quảng Nam plei pla kơ čar Việt Nam anai. Samơ̆ kar hăng abih bang, bă kơ hmâo tơlơi khăp hăng plei prŏng Hồ Chí Minh. Kâo bă kơ kơñăm brơi kơ ñu, gah tơlơi bruă sui suaih dôm tơlơi yom yua gru grua. Đah mơ̆ ƀing ta dưi ƀuh, hăng wai lăng djă pioh, bơngăt kơ tơnŏk ƀing ta hlăk hơdip dơ̆ng, dôm tơlơi yom yua kơ tơlơi phiăn juăt gru grua anŭn. Mơ̆ng anŭn, mă mơ̆ng dôm tơlơi pơtô kơ ƀing gơñu dưi mŭt hrŏm nao rai, hăng ba gơñu hmâo jơlan đah mơ̆ ƀing ta dưi hơdip, hăng pơyơr pran jua brơi kơ plei prŏng Hồ Chí Minh. Tiến sĩ Phạm Ngọc Thúy Vy hăng kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn, dua čô kơ dua tal rơnŭk, dua tơlơi mă bruă phara nao rai. Samơ̆ pŭng kơ jing sa čô pơbưp nao rai amăng sa hrơi pơiă hiam, yua kơ gơñu khăp kơ plei prŏng, hăng tơlơi khăp tơnap mă dưi laĭ hăng boh pơhiăp, samơ̆ bă blai tơlăm prŏng biă mă. Tơnŏk anai klă yom biă mă gah hăng kâo, yua kơ hlăk mơmơi, anŭn lĕ sang kơ kâo jĕ anai, kâo juăt rai pơ anai biă mă. Đưm dih, dua kla anai, hmâo sang pơkra bánh mì Hương Lan hing ang biă mă. Kâo ngui tem, jing rĭm wơ̆t ñu phát hành, jing mơ̆ng blung, kâo juăt rai pơ anai, kâo pơtă hăng, đah mơ̆ kâo mŭt rai pơ anai kâo blơi. Kâo dŏ hơdơr biă mă gah hăng kual tơnŏk anai, lơ̆m kâo hrăm đại học. Ƀing gơmơi juăt rai pơ anai amăng dôm wơ̆t hrơi năm hrơi tơjuh, ƀing gơmơi hor rai pơtŭm pơ anai, tơdơi mơ̆ng mông hrăm, ƀing gơmơi phin rup. Pơ anai, hmâo lu ƀing gơyut mơ̆ng čar rơngiao, đah mơ̆ ƀing gơmơi ră ruai gah plei prŏng anai, lĕ sa tơnŏk, đah mơ̆ ƀing gơmơi pioh glaĭ lu tơlơi hơdơr. Kâo laĭ lĕ, anai lĕ sa tơlơi gun klă kơ Sài Gòn, amăng 300 thŭn. Đưm dih, hmâo sa čô wa, juăt čih hră mơit hăng tơngan, čih brơi abih bang, ră anai ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Klă yom biă mă. Pơgah hăng kâo, sĭt nik Sài Gòn amăng kâo lĕ quận 1, kual tơnŏk anai, lĕ sang jơnum Đức Bà, tòa bưu điện, lơ̆m anŭn hmâo thim tòa Diamond dơ̆ng. Anai lĕ tơlơi čang rơmang kơ kâo lơ̆m kâo nao hrăm đại học. Anai lĕ tơnŏk jĕ giăm biă mă, tơhmô kar hăng bưu điện, sang jơnum. Dôm tơlơi yom yua kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ plei prŏng Hồ Chí Minh hrơi anai, dưi pơjing rai hăng đĭ tui, hăng dưi pơsĭt brơi amăng tơlơi klŏng kơ rơbeh 300 thŭn gru grua. Thŭn blan, dưi ngă brơi lu tơlơi, hmâo tơlơi wơr bĭt, samơ̆ hrơi blan, ăt jai hrơi, jai ngă brơi tơlơi yom yua, brơi kơ dŭm tơlơi pơjing. Lĕ anŏ pioh pơtŏ glaĭ, pă plei bơngăt jua kơ plei prŏng Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh. Hăng ană plei amăng plei prŏng anai, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ ƀing mơnuih đuaĭ nao hăng wơ̆t glaĭ, samơ̆ ăt tŏ lĕ ƀing mơnuih dŏ glaĭ hăng ka hmâo hơbĭl pă đuaĭ ataih ôh. Abih bang, pă kơ dưi pơphŭn mă mơ̆ng tơlơi hơdơr, tơlơi hơning, pơplih kơ dŭm tơlơi kơđŏm pioh đưm dih. Kâo tơkeng hăng prŏng Hà Nội ƀơi Sài Gòn, hăng ră anai lĕ plei prŏng Hồ Chí Minh. Tơnŏk ƀơi anai, jing ñu ngă brơi kâo hmâo lu tơlơi hơdơr biă mă. Kâo prŏng Hà Nội, jing kâo dưi hrăm. Hrăm hăng ƀing sư huynh ƀơi sang hră Ta Be. Anai lĕ sa sang hră, anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ plei prŏng Hồ Chí Minh. Anai lĕ sa sang hră hmâo gru grua mơ̆ng sô rơnŭk. Ƀing gơmơi dŏ đŏm nua prŏng kơ ƀing sư huynh, pơtao pơtep brơi ƀing gơmơi jing mơnuih. Amăng tơlơi bruă hrăm hră pơ anai, kơnơ̆ng kơ lĕ hăk klah đôč. Ƀing sư huynh dŏ pơtao pơtep brơi ƀing gơmơi, mŭt hrŏm amăng dŭm tơlơi mă bruă kơ abih bang. Lơ̆m hlăk dŏ mơmuai, lơ̆m anih klâo, anih pă, anih rơma, ƀing gơmơi thâo djă kơthŭng, đah mơ̆ nao gum djru pơ gah anăp kơ bưu điện, hăng nao pơ jơlan Lê Lợi, đah mơ̆ rơkâo prăk pơgop brơi gum djru gah tơlơi bruă ia ling ƀơi miền Trung. Anŭn lĕ, dŭm tơlơi mă bruă ƀing gơmơi dưi hrăm, ƀing gơmơi dưi pơtao pơtep brơi, đah mơ̆ pơmŭt pran jua brơi tơlơi hơdip, pơmŭt brơi, mă mơ̆ng ƀing gơmơi hlăk dŏ ƀơi grê sang hră. Gah klon kơ sa Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh pơdrŏng hiam, hơdôm tal ană mơnuih gir kơtir, ăt dŏ nanao, mơñam pơjing rai, mŭt hrăm ngă pơjing rai tơlơi hơdip pơdrŏng klă brơi plei prŏng anai. Tơdah kơnơ̆ng kơ ƀuh sa Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh pơdrŏng klă hăng pơdrŏng hiam, či laĭ lĕ ƀing ta ka nao tôm jĕ ôh. Kar hăng hăk klah dŏ ka tơbiă rai kar rơngiao. Sĭt nik tơlơi hơdip hơđong klă amăng đưm dih, jing pă blai tơlơi gun klă kơ Sài Gòn klă rơđah biă mă. Yua kơ plei prŏng pă, pă kơ lĕ tơnŏk rong ba lu mơnuih, lu tơlơi hơdip kơ ană plei mơ̆ng djăp tơnŏk wơ̆t glaĭ pơ plei prŏng anai. Dŭm tơlơi klă hiam kơ Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh, ăt nanao dŏ ƀơi anŭn. Samơ̆ dŏ amăng lu lin dŭm tơlơi đĭk đăk kơ plei prŏng, hlăk amăng tơlơi pơplih drơi jăn, kơñăm nao pơ tơlơi hơdip pơ anăp kơnh. Kah hăng kâo, plei prŏng Hồ Chí Minh kar hăng sa čô nai. Lơ̆m tơbiă nao pơ jơlan, abih bang dŭm tơlơi kâo dưi hrăm ƀơi plei prŏng Hồ Chí Minh. Abih bang mơnuih hơdip ƀơi anai, ƀing gơmơi ăt pơpha nao rai tơlơi khăp, hă ƀôdah ƀing gơmơi pơpha nao rai dŭm tơlơi hrăm, lu mơta tơlơi thâo hluh. Lơ̆m ƀing gơmơi mă bruă, ƀôdah ƀing gơmơi nao hrăm, ñu pă kơ tơbiă rai amăng plei prŏng anai. Ră anai, kâo hơdip amăng plei prŏng Hồ Chí Minh hmâo 13 thŭn laih. Kâo pơmơ̆n, anai kar hăng lĕ sang kâo, ñu hrup hăng sa tơnŏk kâo tơkeng rai, hăng amra klep kơjăp hăng ñu truh pơ luč. Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh, amăng rĭm rup mă pioh kơ ƀing gơmơi, pă blai kơ tơlơi klă hiam kơ sa plei prŏng rơnang blang, klă hiam, pă blai kơ tơlơi khăp găn gao mơ̆ng rĭm thŭn blan. Ƀơi anai, djŏp pô pă kơ hmâo sa plei pla, djŏp pô pă kơ hmâo hăk klah kơ gơñu, đăm ngă pơjing rai pran hơdip klă yom kơ plei prŏng anai. Hăng plei prŏng anai, tŭm tơnŏk dŏ brơi kơ abih bang, brơi kơ rĭm čô, hrŏm hăng tŭm tơlơi hơdơr kơ plei pla kơ gơñu djă ba. Hmâo tơlơi khăp pă, tơlăm prŏng hloh tui anŭn. Ƀing gơmơi rơkâo dưi mă tŭ tơlơi pơtưh kơ cô thi sĩ Bùi Giảng, sa čô hmâo tơlơi khăp prŏng tơlăm hăng plei prŏng Sài Gòn, plei prŏng Hồ Chí Minh, đah mơ̆ pơluč glaĭ tơlơi pơdah anai. Kơkuh nao rai rŏk jơlan. Yan bơnga gah anăp, sang hră dŏ gah klon. Ƀŭ pơkreng, đŏng mă, jing kŏ pôh. Jing kơyâo pơkreng, ăt dŏ ƀuăn pơkă hrŏm hơbĭt nao rai. Kơkuh nao rai, amăng tŏng prah mơi. Lăng nao pơ ataih, kơthul dŏ pơbring ƀơi kŏ. Tơña lĕ, ih mơ̆ng plei pă? Laĭ glaĭ, kâo dŏ pơ anai, sui laih ataih mơ̆ng plei pla.